n'est au décor d'or du tabernacle. Ce n'est dans la salle ruine décorée de Hanab. Ce n'est aux quêtes de Graal. Ce n'est au saint autel ni à la sainte nappe. C'est au bazar du beau intégral. Il avait étalé des fleurs de soie, des oripeaux dorés de fous de roi, une mitre d'améthyste, un éventail de topazes, et le vrai sourire d'Ève emprunt sur des gosses. Dans un port fortuné, sa maheune attendait. À la porte d'un obscur retrait, son cheval piaffait. Son courrier cherchait aux montagnes, dans des cabanes déshéritées, quelque antique miroir de métal. Il lui dit, mes œillets sont venus de loin par des chemins obscurs. Ils allaient de ville en ville. Ils montraient aux curieux des verreries et des turquoises. Ils gardaient les diamants pour eux. Au gîte pauvre, ils couronnaient l'éternel émat oriental de diamants. Il lui chantait en vieux rythme d'Orion. Je suis l'amant. Je suis l'amant de ta beauté éternelle. Voici le sourire d'Ève, les grâces des chevreaux sur le Carmel. Et je t'aime éternellement. Le premier qui vêtit ma semblance était affolé de ta face. Tu tenaillais les surfaces pour y sculpter ton admirance. Mon fils bercera ses enfances sur la soie de mon rêve vivant, et c'est ta semblance qu'il aimera de là les temps. Elle lui dit, une voix m'a troublé quand je me suis tue. Quelqu'un parle dans le silence. J'écoutais parfois dans le sommeil de la ville si la vague chanson résonnerait sur le silence. J'ai ri, car c'est la loi d'enfance. J'ai tant ri que je suis le collier triste à ton cou. J'ai ri sans savoir où, et parfois j'ai pleuré sur ta souffrance. Mais c'était pour toi, parmi les songes, comme un oubli d'accord qui s'éveille sur les herbes. Tu devais écouter bruire le silence et chercher les lèvres de la voix. Ce n'est ni sur le décor d'or du tabernacle, ni dans la chanson des montagnes, mais dans le soir d'une grande fête, la fête du beau intégral.